No puedo hacerlo. Perdóneme. Imploro vuestro perdón, Alteza. ¿Por qué ibas a hacerlo? Ella quiere matarla, está celosa. Ella está loca. ¿Pero quién? La reina. ¿Qué? Pronto, niña. Corra, huya. Escóndase. Intérnese en el bosque y no vuelva. Ocúltese de ella donde no pueda encontrarla. ¡Corra! ¡Huya! ¡Huya y no vuelva! ¡Corra! ¡Corra!